Hello, my dear students. How are you? I hope that all of you are doing well and in a good health. Today, إن شاء الله, we are going to answer and discuss page 98 in your pupil book. And we are going also to answer and discuss the exercises that we have in your workbook, page 94 and 95. Please be attention with me in order to understand the questions and gain the target of our lesson. اليوم إن شاء الله رح نناقش ونجاوب الأسئلة الموجودة بكتاب الطالب صفحة 98 عن الدرس اللي إحنا أخذناه، ورح كمان نناقش الصفحات الموجودة بال workbook اللي هي page اللي هي طبعا page 94 and 95. Okay, so please pay attention with me, and of course you need to write down, hold your pencils, write down the answers in your notebook or your book. Okay, so this is English word level 9. We're going to answer pupils book and workbook pages 98 from your student book or pupil book, and we are going to answer pages 94 and 95 from your workbook. So these are the pages that we are going to answer. طبعا احنا هاي الصفحة اللي رح نجاوبها، هاي ال page اللي هي focus أو word focus، رح نرجع لها فيما بعد ورح نحل هاي الصفحة وهاي الصفحة. هدول هم الصفحات اللي رح نحلهم اليوم بفيديو اليوم إن شاء الله، that we are going to answer them, but we are going to answer and discuss this page with other pages from different units اللي هي word focus. Okay, خلينا نبلش ب question number 1 الموجود عندنا ب page in your pupils book page 98. طبعا عندنا هون question number 1، it has 8 branches، فيه تقريبا ما يعادل 8 أفرع للسؤال. في هذه ال slide we are going to answer the first three question. ب question number 1 بحكي لنا in what year did Carl Benz introduce the first gasoline powered automobile. هون طالب لما بحكي لك in what year يعني في أي سنة Carl Benz قدم لنا ال first gasoline powered by automobile, powered automobile، يعني أول سيارة مزودة بالبنزين قدم لنا إياها. إذا بنرجع للدرس بنلاحظ إنه الزمن كان in 1885. Carl Benz introduced the first gasoline powered automobile. فبنحكي هون Carl Benz وبنضيف ال d ل introduced the first gasoline powered automobile. بتقدر إما تحط لي ال date لحاله أو بتقدر تكمل وتحكي إنه in 1885 Carl Benz introduced the first gasoline powered automobile، أو تحكي Carl Benz introduced the first gasoline powered automobile in 1885. طيب نيجي ل question number 2. ب question number 2 هو بحكي لنا how many cars were sold from 1888 to 1893. كم سيارة كان تم بيعها بهداك الوقت بسنة 1888 ل 1893؟ Of course 25 cars were sold from 1888 to 1893. This is the answer for question number 2. نيجي الآن ل question number 3. ب 3 بحكي لنا what do car emissions، تمام، what do car emissions. A معطينا فرعين لإله، increase in the atmosphere، إيش بتصاعد في الغلاف الجوي منها، تمام. وال B شو طالب منا؟ decrease in the atmosphere، وإيش بقلل، يعني إيش بزيد بالغلاف الجوي وإيش بقلل بالغلاف الجوي. طبعا إذا السؤال اللي طالبه منا لما بحكي لك what do car emissions، انبعاثات السيارات، إيش بتزيد في الغلاف الجوي وإيش بتقلل من نسبة، إيش بتقلل بالغلاف الجوي. نبلش بإيه؟ طبعا of course مثل ما أخذنا بالدرس لما هو حكى لنا إنه ال car emissions increase إيش؟ increase the greenhouse gases, greenhouse gases in the atmosphere. So إجابتنا بدها تكون إنه the car emission increase، يعني تزيد من إيش؟ اللي هي بتزيد ال green gas، okay، green sorry، greenhouse gases، okay، greenhouse gases، okay. هاي بالنسبة ل A. أما بالنسبة ل B فخلينا نختار another color ونكتبه مع بعض، okay. بالنسبة ل B إيش decrease؟ What do the car emission decrease in the atmosphere؟ شو بتقلل من نسبة إيش؟ اللي هو طبعا ال ozone layer. فنفس الشيء the car emissions وبنكتب decrease the ozone layer، okay. إذا هي decrease the ozone layer اللي هي طبقة الأوزون، بتقلل من طبقة الأوزون. Decrease the ozone layer بتقلل لنا من طبقة الأوزون. هيك الخط واضح أتوقع، وبتقدر you can write down the answers in your notebook. ننتقل الآن للفرع الرابع والخامس والسادس. خلينا نبلش بالفرع الخامس. الفرع الخامس بحكي لنا find an example of a health problem caused by car emission. إذا 4 طالب منا إنه إحنا نوجد مثال على مشكلة صحية بتتسبب بسبب إيش؟ بسبب اللي هو طبعا ال car emissions، انبعاثات السيارات. طبعا في عنا كتير ذكر لنا health problems مثل ال diabetes، sorry، ال diabetes وال obesity، وفي عنا ال respiratory disease، okay. فممكن احنا نحكي respiratory، إذا ممكن إحنا نحكي اللي هي طبعا respiratory disease اللي هي أمراض الجهاز التنفسي، respiratory disease. وممكن نحكي اللي هو ال obesity السمنة، وفي عنا كمان اللي هي طبعا ال diabetes، okay، ال diabetes أو ال diabetes بال British، okay. طيب نيجي الآن ل number 5. Where have the oil industry started drilling for oil؟ وين بدأت صناعة النفط تبحث أو تنقب عن النفط؟ وين بدأ هذا الإشي؟ في أي مكان؟ طبعا لما نيجي نجاوب number 5 بتسألنا ب where، إذا أنا بسألك عن a place. I'm asking about a place. طبعا المكان هذا اللي بلشوا عمليات التنقيب، صناعة أو المسؤولين عن صناعة النفط بلشوا عمليات التنقيب عن النفط في ال Arctic، تمام، في ال Arctic، okay. طيب ننتقل الآن ل number 6. بحكي لنا who does Ben Alfie work for؟ Ben Alfie work for who؟ Number 6، لمين بيشتغل Ben Alfie؟ لمين؟ يعني لأي منظمة؟ لمنظمة ال Greenpeace، تمام، لمنظمة ال Greenpeace. شوفوا هون الأسئلة كتير بسيطة وسهلة، لو جاوبتني هيك أو جاوبتني full sentences it's okay. نكمل الآن ل number 7 و number 8، نكمل آخر two branches. عندنا number 7 بحكي لنا what happened in the Gulf of Mexico in 2010. إيش اللي صار عنا بال Gulf of Mexico بسنة 2010؟ طبعا عنا كان 5 million، okay، 5 million tons، أو خلينا نحكي اللي هو طبعا حكالنا barrels of harmful dirty, black, oil طبعا were إيش؟ Were released, okay, were released into where? Into the sea, and it took them، يعني أخذ منهم تقريبا قديش؟ 3 months, 3 months to do what? To get it under control, to get it under control. إذا هذه إجابة السؤال السابع. بحكي لنا السؤال إنه what happened in the Gulf of Mexico، شو اللي صار في خليج المكسيك في 2010؟ حكينا إنه 5 million barrels of harmful dirty black oil were released into the sea and took them قديش؟ 3 months to get it under control. اللي هو ال oil spill أخذ منهم تقريبا 3 شهور ليرجعوا تحت السيطرة. Number 8 بحكي لنا give two examples of what can be done to stop the increase in the cars on the road. بحكي لنا أعطيني two examples، يعني طبعا هو ذكر لنا so many examples، حكى لنا زي ال public transport system, car sharing, electric cars, walking, cycling. فأنتم مطلوب منكم two examples، فهم ممكن نكتب له cycling, okay, cycling، ال walking، ممكن كمان نحكي له ال public transport, public transport system, okay, ال public transport system، وكمان ممكن نحكي عن ال electric cars والى اخره. بس هو طالب منا اثنين، هو ذكر لنا اياهم كلهم موجودين بالقطعه، ما في اشي برا القطعه. اذا لو بدي اعطي، ممكن اعطي example ايش اللي ممكن يتم عمله حتى نقلل من نسبة السيارات أو نوقف تزايد السيارات على الطرقات عنا. قلنا ممكن نستخدم ال cycling، ال walking، ال public transport system، ال car sharing، ممكن ناخذ نحكي عن ال electric cars والى اخره. نيجي الان هون لل phrases، وهاي كلها ال phrases ذكرت معانا في درسنا. ب number 2 بحكي لنا match the phrases in the box to the correct definition، يعني أنا معطيني هون phrases وكل phrase في له correct definition. Being to dry up يعني ينضب أو يجف، يعني finished. A real concern، a real concern يعني إيش بده يكون a real concern؟ يعني قلق على شيء أو قلق حقيقي. Individual freedom اللي هي الحرية الشخصية. Look almost straightforward يعني يبدو بسيط. Not an option ليس بخيار. Beneficial to you، beneficial to you يعني خلينا نحكي it's good يعني for you، جيد أو مفيد لإلك. Sorry for this technical problem. إذا هون إحنا قلنا being to dry, begin to dry up يعني يجف أو ينتهي. A real concern قلق. Individual freedom حرية. Look almost straightforward بسيط. Not an option ليس بخيار. Beneficial to you جيد أو مفيد لك. نبلش ب number 1، بحكي لنا not a choice we have. Not a choice we have يعني ما في خيار، ما بتملك خيار، إذا بدها تكون هون not an option. Okay, not an option. ننتقل ل number 2، بحكي لنا decrease and disappear، ينقص أو يختفي، ينقص أو يختفي. طبعا هي begin to dry up، فهي هون begin to dry up. نيجي هلأ هون ل number 3، Number 3 بحكي لنا for your own good, of course اللي هي last one هون بال box, beneficial for you. نيجي ل number 4. Number 4 بحكي لنا اللي هو طبعا ال definition something to worry about، يعني شيء تقلق عليه، شيء تشعر بالقلق عليه، اللي هي طبعا a real concern, a real concern. Okay, والآن number 5 بحكي لنا seem simple، يبدو بسيط، اللي هي طبعا هون look almost straight forward. طبعا انتوا بتكتبوها زي ما هي مكتوبة هون، بس أنا لأنه ما عندي مجال. ونيجي ل last one اللي هي طبعا number 6، being able to do what you want، إنك تكون قادر على القيام بكل شيء بدك إياه. إحنا قلناها individual freedom أو freedom. Okay تمام. الآن بالنسبة ل exercise number 3، exercise number 3 رح يكون your writing exam. تمام، رح يكون امتحانك التعبير. Okay, so هذا رح يكون من ضمن علامة امتحان التعبير. فانت هون اول شغلة مطلوبة منك بدك تمشي حسب الخطوات اللي انا رح احكي لك اياها الموجودة بهذا السؤال. اهم ما بهمني هدول. انا أول شي بحكي لك list the advantages and disadvantages the writer discusses in the essay. أول شغلة بدنا نعملها. So the first thing that we are going to do is to list the advantages اللي هي الحسنات، وال disadvantages اللي هي المساوئ اللي ال writer ناقش لنا إياها، ناقشها في إيش؟ في هاي المقالة. مش مطلوب منك إنك أنت مع الشرح، بس sorry، مطلوب منكم يا مس إنه أنتوا تحطوا بس ال advantages، تعملوا زي جدول هيك. Okay، و please يكون على برنامج ال Word، كلكم كبار وبتعرفوا تستخدموه. بتعملوا جدول وبتبعتوا لي اياه as PDF، يا اما PDF يا اما ملف Word. بتعمل الجدول، بتحط هون ال advantages وهون ال disadvantages. Okay، وبتحط هون ال list ال advantages مثلا 1 2 3، نفس الشيء disadvantages. هذا بالنسبة لأول خطوة للتعبير اللي انت بدك تشتغل عليه، ويرسل كملف PDF، لن أقبل كتابة على الدفتر. الثاني مطلوب منك look at your list، بدك تطلع على قوائمك أو القوائم اللي عملتها لل advantages sorry وال disadvantages. هون مطلوب منا A ومطلوب منا B. ب A بحكي لنا do you think the writer supports or does not support the use of car؟ هل بتعتقد؟ ولما بقول لك do you think يعني you need to give me an explanation. If it's yes, why? If it's no, why? هلا هل باعتقادك انه writer supports يعني يدعم، ولا does not support لا يدعم استخدام السيارات؟ وأعطيني هيك 2 أو 3 examples، برضو هاي القطعة موجود فيها ممكن يساعدك. B طالب منك look at each advantage، مطلوب منا إيش؟ نطلع على كل advantage. What does the writer have to say about each one؟ شو ال writer حكى عن كل وحدة فيهم؟ هذه مطلوبة منك وموجودة عندك لحد الآن. هذا السؤال وهذا السؤال بتقدر تطولهم من خلال فهمك للفقرة، موجودين وبتقدر تستخدمهم. بالنسبة ل number 3، by using the phrases below, what opinion about cars does the writer want the reader to have? Okay، هلا بالنسبة ل number 3 أنا ما بدي تيجي تحكي لي إيش ال writer قصده. I want you to use this, sorry, I want you to use the words or the phrases, sorry, inside the box, okay, in order to write your own subject، إنك تكتب موضوعك أنت. يعني أنت تاخذ ال advantages وال disadvantages وتعيد صياغتها باستخدام هاي. مثلا the problem gets worse, it's madness to think, we have to learn nothing. مش مطلوب منك تكتب لي essay، مطلوب منك one paragraph من 5 lines تستخدم فيها مجموعة من هدول، تختار شغلة معينة عن ال cars ممكن تستخدمها، أو عن إشي تاني مثلا له advantages و disadvantages، مثلا مثل استخدام ال electric cars، مثل ال railway station وهاي القصص. آخر إشي مطلوب منكم يا miss، what does the writer suggest that readers do in the final paragraph? What does the writer suggest that readers do in the final paragraph? شو اقترح على القراء إنهم يعملوا بال final paragraph، بآخر فقرة شو اقترح عليهم؟ شو الاقتراحات اللي أعطاها؟ إذا هذا من الفقرة، هذا من الفقرة أو sorry من ال essay الموجود عندنا بالكتاب، وهذا من ال essay، حتى ال list advantages هذا كله من ال essay. بضل عندكم number 3، شو طبعا هذا عليه 10 علامات من امتحان الشهر. إذا مثل ما قلت أنا هذا عليه ما يقارب 10 marks أو 10 points، okay، من امتحان الشهر الأول. Alright يا شباب، هذا جزء من العلامة، تمام؟ رح يقسم على 2 من 5، ورح يكون في امتحان تعبير إلكتروني. I will choose the subject، وراح أعطيك وقت محدد لإله، ورح أرسل لك الرابط. هذا بيكون 5 علامات، أنا معطيتك مجال تشتغل عليهم وتعمل كل شي بتقدر عليه، و5 علامات تانية رح يكون موضوع من اختياري بيتعلق بنفس ال subject. الآن رح ننتقل ل number 4. Number 4 بحكي لنا discuss your answers to these questions. موجود عندنا مجموعة أسئلة بدنا نعطيها answers. We are going to answer these questions. Number 1 بحكي لنا what examples does the writer use to support the view that the planet is warming up. إيش ال examples اللي أعطانا إياها حتى يورجينا إنه الكوكب في حالة اشتعال؟ أول شغلة طبعا هو أعطانا حكى لنا إنه في عنا more wild fires، more wild fires. حكى لنا كان في عنا موجات حر كمان، heat waves، موجات حارة. برضو حكى لنا ال melting of the polar ice. Alright, ال melting of the polar ice. وبرضه حكى لنا انه هاي الاسباب اللي او هاي ال examples اللي دعم فيها وجهة نظره انه ال planet is warming up، ال more wild fires، ال heat waves، sorry ال heat waves، ال melting of the polar ice and so on. هاي اللي ذكر لنا اياهم بال essay. طيب نيجي هلا ل number 2، بحكي لنا why do you think parents might not want their children walking or cycling to school. هلا ليش برأيك الأهالي ما رح يحبوا إنه أولادهم يمشوا أو يستخدموا ال cycling في للذهاب للمدرسة بالشوارع هاي الموجودة عندهم؟ Why؟ هلا ممكن إنه parents might not think it is safe for their children. إذن their parents might not think it is safe for their children to do what? It's not safe for them, تمام، to walk or cycle due to what? إيش السبب إنه it's not safe to traffic? Due to traffic، يعني بسبب إيش؟ ال traffic، بسبب ال traffic on the road، بسبب الازدحام المروري بالسيارات على الطريق، تمام، on the road. نيجي ل number 4، بحكي لنا why do you think the writer would like to know how many of the 85.7% actually do something about it by giving up their cars or at least using them as little as possible. ليش هون برأيك الكاتب، I'm sorry، احنا ب number 3 not number 4. طيب، in what ways do you think greed and carelessness were the reasons for the oil spill in the Gulf of Mexico? طيب هلا بالنسبة لسؤال number 3 بحكي لنا بإيش الطرق اللي باعتقادك إنه اعتبروا فيها إنه الجشع أو الطمع والإهمال كانوا من الأسباب اللي تسببت بال oil spill بال Gulf of Mexico. هلأ رح نحكي إنه يعني ال main concern. شو يعني main concern؟ يعني الاهتمام الأول لل oil industry أو ال industries. ال main concern أو the industry's main concern is to make money. إذن أول إشي ال main concern، okay، أو the industry's main concern is to make money. إنه أنت تصنع إيش؟ إنهم يجيبوا مصاري، هذا اللي بهمهم. So هون بما إنه كل اللي بهمهم إنه يجمعوا مصاري، فهون كل ما كان quicker، okay، the quicker they drill the oil، يعني كل ما نقبوا عن ال oil بشكل سريع، the more money they make، كل ما إيش أخذوا مصاري أكتر. So لو إذا هون بنكمل إنه the quicker they drill، okay، the quicker they drill for oil أو the oil، the إيش، the more money they make. So they never take it seriously to put every safety instructions or all the safety instructions in order not or in order to avoid what? To avoid this oil spill، في سبيل انهم ايش يتخلصوا من ال oil spill هاي. Okay يا شباب، so please pay attention to these questions. I'm going to send you the answers for these three questions. وضل لنا بس سؤال هون اللي هو السؤال الرابع اللي بيحكي لنا: why do you think the writer would like to know how many of the 85.7% actually do something about it by giving their cars or at least using them as little as possible؟ هذا طبعا اللي بيحكي لنا إياه إنه ليش باعتقادك الكاتب عنده فضول إنه يعرف قديش من ال 85.7% actually قاموا بالقيام بشيء، مثلا بإنهم يتركوا سياراتهم، خلص تخلوا عن إشي اسمه سيارة، أو مثلا at least إنهم يستخدموا السيارات as little as possible. هلأ هون ممكن نحكي إنه it's easy to say the right thing, what people ought to say and do, but it's sometimes يعني هو sometimes difficult to do the right thing when it means making big changes that seems inconvenient. طيب نيجي هون شغلة نحكيها كتير مهمة. هلا it's very easy for people to say, okay, very very easy to say the right thing، انهم يحكوا الاشي المزبوط. اذا اول نقطة انه it's very easy، او ما رح اكتب لانه رح يكون الخط مو واضح. اذا اول نقطة انه it's very easy for people to say the right thing، يعني هي شيء طبيعي انه الانسان يحكي الاشي الصحيح، ولكن ال problem here بتصفي على ايش؟ بتصفي انه what people ought to say، اللي الناس برغبوا بيحكوا، and do، واللي بيكونوا حابين انهم يعني should do، تمام، but sometimes بتكون difficult لإلهم انه ايش؟ انهم يقوموا بالشيء الصحيح when it means making big changes in their lives. لما بيعني هذا الاشي انهم يقوموا بايش؟ ب يعني تغييرات كبيرة جدا في حياتهم، انهم يغيروا شغلات كتيرة في حياتهم. So هاي الأسئلة إن شاء الله بالنسبة ل question number 4 رح أرسل لكم إجابات الأربع أسئلة هدول، وانتبهوا لإلهم. طبعا هدول discussion، أسئلة مناقشة، ممكن يجيكم بالامتحان أسئلة بنفس النمط. الآن ننتقل لل workbook page 94. تمام، ننتقل لصفحة 94 بكتابنا ال workbook. جميعا نفتح كتابنا ال workbook. Hold your pencils and write down the answers. نكتب مع بعض ال answers. Okay، هلا أول شي طالب منا إيش؟ حكي لنا write these words under the correct heading. يعني معطينا هون two tables، في عنا two headings، في عنا يعني table من four columns. بكل column، ال first two columns معطيني إيش؟ معطيني words بدي أنا أرتبهم under the correct heading اللي هي العناوين: motor car، natural environment، اللي هي السيارات والبيئة الطبيعية أو الطبيعة بشكل عام. عندنا gasoline، ultraviolet rays، automobile، atmosphere، ozone layer، greenhouse gases، engine، exhaust fumes. كل هاي الكلمات أنا شرحت لكم إياها من خلال الدرس، تقدر ترجع، you can go back to the videos and write down the words. نيجي هلأ، خلينا نيجي لل motor car، نختار الأشياء اللي بتوقع لل motor car، ورح أنا ما رح أكتب، رح أحطها بألوان. فاللون الأحمر لل motor car. أول شي عنا الجازولين هو لل motor car، عنا ال automobile برضو لل motor car، عنا ال engine لل motor car، وال exhaust fumes لل motor car. تمام، اذا هدول ال four words هم بيعودوا على ايش؟ بيعودوا على ال motor car. نختار لون تاني، نختار اللون الازرق لنحط على ال natural environment. عنا هون ال ozone layer، عنا ال greenhouse gases. اذا عنا هون ال greenhouse gases، عنا ال atmosphere، وعنا ال ultraviolet rays. اذا اللي باللون الازرق هي ايش؟ ال natural environmental، تمام، sorry، ال natural environment اللي هي البيئة الطبيعية. هون بس طالب منا نصنف الكلمات تحت ايش مسمياتها او تحت ايش هي بتندرج بالضبط. هل هي بتعود لل motor car؟ يعني مثلا الجازولين اللي هو ال oil، البنزين، بعود على ال motor car. مثلا عندنا ال greenhouse gases، الغازات الدفينة، بتعود على ال environment، تمام، او ال natural environment. ننتقل الآن ل question number 2. بحكي لنا find the abstract nouns in the essay that are formed from each of these verbs. هو طالب منا إن نلاقي ال abstract nouns. طبعا ال abstract nouns إحنا قلنا هي الأسماء الغير يعني اللي ما فيها لمس، ما فيها، هي بتعود للمشاعر أكتر، أو مثلا لل thoughts، لل ideas وإلى آخره. هون مثلا عندنا protect، يعني إحنا كوناها من ال verb. Of course ال noun من protect اللي هو إيش؟ Protection. Okay، protection. طيب، pollute، pollute اللي هو يلوث. طبعا ال abstract nouns منها إيش؟ Pollution، pollution. Alright. Argue، عندنا هون بإضافة ال ment بضيف لها argument، argument. إذا نيجي هلأ ل number 4. عندنا طبعا اللي هي هون solve. Solve معناها يحل. Of course ما بتيجي مثلا solvation. هلأ شو اللي حيصير؟ إنه إحنا رح نحذف ال VE ورح تصير إيش؟ Solution. Okay، solution، بنضيف ال UTION، شن، solution. Alright، ننتبه إنه هاي solution. طيب، عندنا invest يستثمر، ال noun منها investment، investment. إذا لاحظوا هون ال suffixes اللي أنا ضفتهم، وإحنا سبق وحكينا عن ال suffixes، ال ment والشن، لأنه هون حولناهم ل noun. وآخر وحدة طبعا عندنا depend يعتمد، فهي شو بدها تصير؟ بدها تصير dependence، dependence. Okay، الاعتماد. ماشي يا مس؟ هون ضفنا ايش؟ ال N، ال E N C E. هاي كلها ال suffixes، النهايات، ال T I O N شن، وال ment، ال R مثلا، وال E N C E سن، N C، اللي هي طبعا هاي كلياتها هاي النهايات بتعطيني nouns. نيجي ل number 3 الآن. Number 3 بحكي لنا underline each verb that can also be used as a noun. بدنا نحط خط تحت الأفعال اللي ممكن تستخدم ك noun. طبعا عندنا هون معطينا هو increase، ignore، damage، spill، exercise، transport، introduce، وعندنا هون طبعا cause. Alright، في number 3 هون طبعا إيش الأفعال اللي ممكن أستخدمها ك nouns. هذا رح اترك لكم اياه انتو homework لإلكم تحلوه، ورح ارسل لكم الاجابات فيما بعد. لهون رح نوقف. Next time إن شاء الله رح نكمل number 4 و 5 ونكمل الصفحة اللي ضايلة. Thank you so much for being good listeners. Bye bye. See you إن شاء الله on Thursday.